wonieje tumorem. Jest mroczno i ciężko jakoś na mej piersi. Gdzież ja? Wygrzebuję się z mozołem z wilgotnej, cuchnącej stęchlizną ziemi. Szczęściem naruszona. Jakże to? Jakże tu trafiłam? Mać? Ojcze? Jest tu kto? Ni ducha, ni licha. Tak strasznie mi zimno. Sama ostałam jak ten dąb stary. Czuję posmak goryczy i jakieś dziwo na ustach. Co pamiętam? Ach, mój kochany Janeczek. Pobiegłam k niemu, nie skórem wstałam. Rzekłam mu rada, że szczęście największe, że jesteśmy przy nadziei, że dam mu rumianego jak słoneczko na niebie synaczka, a tatko mój swaty odeślę do czorta. Tatko nam pośrata, życie rośnie mi pod sercem. Możemy być teraz razem już na zawsze. A on, Janeczek mój, popatrzył na mnie tak straszno, jak wilk wcale. Tak dziko. Potem bogi, nie wiem. Coś ciepłego zalało mi lico. Gdzież jesteś, mój Janko? Snuje się mi celem. Ależ to jego chałupa. Tu się schadzaliśmy i tu poprzysięgał mi miłowanie aż po grób. Zimny, wilgotny grób. Jesteś ukochany, radam cię widzę. Czemuż pachniesz tchórzem? Swąd strachu czuję tutaj. To ja, twa Kasieńka. Pójdź w me ramiona. Tak mi zimno, mój miły. Lepkie twe pocałunki i pieszczoty, a smakują niczym zimna stal. Słyszysz sowę? Straszno tu jakoś. Pójdź. Pokażę ci, gdzie nam pałace. Razem będziemy już po wieki. Zimno mi. Położę obok twoje kosteczki. Niech mnie twe miłowanie ogrzeje, choć wonieje morze.